Kardom don marli, pini neli puthot vanthulo nanglitum kelang bom mate kachinghon nai channel Karbi Teach 2.0 along. Lasi pini a-video abangke nanglitum thumbnail mate title along thekpon longpo tahai lo. Lasi ason thakthaksi laso video along ke nanglitum thekpon longpo. Lapen nanglitum video la kelangle aphrang aphrang, chingchi aphrang aphrang nanglitum neli channel kelang bom along jongsi akimi lang pulote nanglitum subscribe ik tha, subscribe pu tok di lapen subscribe adung la ar-e nathu ta bell arjan ri, dak ta ber denon lapen all along set denon. Lalo pulote mo neli kaprek kaprek lason technical mate pachini ahin a-video le upload sitame nanglitum mobile along nangle dapprangji aphan, mate kelong dapprangji aphan. Lasi choningri alam abangke la-anchot lo, lapen video ta lang mesen pulote nanglitum share tha, lapen like comment haihui ta tingni ne pin pen pidet tha. Lasi e-Shram a-card pu abangke non 2020 chuning lo, laso si launch lo. Lapen pen anam nit abangke registration kori dun ta dolo, lapen a-card ta long, kelong atum si ke-ong lo. Lasi a-card dochot ke nanglitum account along poisa mate tangka nangchethabi pu abangke nanglitum mathari. Lasi hadak government pen ingvai lang mate ingsai pon lang je komat ma aphansi pimeme ma, lahai latum ingvai lang. Lasi halaso a-list along bang ko-an amen si do ma mate emethang amen do ma ave ma, kosonsi chelangpo pusi neli paklang ponpo pulo. Lasi pader de pin pen introduce lang pen nanglitum la video abangke kecheng pen kejut an lang pon den. Lasi la intro abang jiso lang iknon. Lapen la aphrangsi nanglitum a-mobile along Chrome browsers ta dopo. Lapen kaprek a-browsers ta do-i. Lasi nanglitum joichet abang ingpu iknon. Neli dak Chrome browser si use iklo. Dak use det pen nanglitum dak ketok nangji abangke la search of type web address abang ketok nangji abangke nanglitum tok iknon. MIS lapen REPORT, report. La MIS report pu nanglitum type dam iknon mate tok dam iknon. Tok ikdet pen nanglitum search kori non. Search det pen la athak vai MIS report pu tok di. Laso adim si nanglitum abangke ber pon ik nangpo. Dak ber ikdet pen alam sung hong ik cheno. Dak network problem hoi lasi sapso inghong ik chet nangpo. Lapen lason interface vai nanglitum thengno. Lapen laso interface nangklangpo, lasi what will be 7 plus 47. Laso plus pen nanglitum ko-ansi kelong ma la enter captcha pu laso adim nanglitum tok dam ik nangpo. Dak 47 pen, 7 pen 47 plus neli dak tok dam ikpo. Neli dak 54 toklo, la tokdet pen nanglitum mobile along ta lason captcha abangke kaprek kaprek tahai, lasi minus ta vang tahai, plus ta vang tahai, lasi nanglitum just tame dak answer tok ikra nanglitum la verify code pu along ber iknon. Dak ber ikdet pen alamso chonghong ik chet non. Neli ladak video abang pachingthon ik. Lapen lason interface vangpo nanglitum athengno. Nanglitum dak financial year abang select oi. Neli dak 2021 lapen 22 si select iklo lapen la state name abang nanglitum select pon iknon. State name abang nanglitum dak pen state chongvai pon iknon. Stage chongvoidet pen nanglitum nahok aber nangnelo, lason details vangphitpo nanglitum athengno. Lasi dak do-o. La R1 beneficiary details. Lasi nanglitum lason aber bate athak ponpo mon. Lapen la R32 abang do ya. Laso adim ho. La R32. E-Shram pu do, dak la isivet 1 number vet do. MGNREG beneficiary registrations status of e-Shram portal as reported state UTS through NREGA so pu do, ladak abang le nanglitum ber pon iknon. Dak ber ikdet pen nanglitum athengno kaprek interface nangklangpo. Lason interface nangklangpo, nanglitum dak state, sorry, district list nangcheklangpo. Lapen district abang nanglitum dak pen chongvoi pon iknon. Koso district ma. Neli dak district abang neli dak select po. Neli dak Karbi Anglong select lo. Karbi Anglong select det pen aphi neli dak Amri, example la Amri abang neli dak select ponlo. Lasi dak Amri along abangke no panchayat, dak active workers abangke do-o la-an anlo. Lapen dak number of beneficiary who has registration for e-Shram dak abang 0 la. Lasi next neli ako nangpaklang thupo. Nelitum Howraghat, example Howraghat. Lasi Howraghat area pen abangke nanglitum anamonit active workers abang la-an do. Lasi ladak ke-accept pon abangke 20 ya total. La anamonit kan-an ne an, la Howraghat constituency pen kan-an ne amonit atum ke fly dunlo sitame dak abangke 20. La anamonit si ladak abangke accept pon chotlo, la 20 atum aphan abangke tangka sitame alanglitum account along sitame nangchethappo. Lapen nanglitum dak pen print out tame, lapen download in Excel, lahai hui laso report abang nanglitum download ik tame. Lasi neli non example ako nangpaklang pon ik thupo, kaprek arong. Non abangke Samelangso abang lang sinang. Samelangso along ke 0 lang ya. Lapen lason thakthak si nanglitum nangli methang arong details abang dak pen check pon melo. Ladak ta Bokajan along ke la-an lo, 20 amonit ja. Lasi lahai hui abangke nanglitum dak pen check pon ik tame. Lasi mo next a-video along le chetong thunang, laso video abangke la-an chotlo. Muthe kan-an amonit aphansi accept pon ma lahai hui abang neli kosonson si la nangji ma lahai hui abang neli nangpaklang pon iklo. Lapen mo next update abangke nanglitum la list along amen do ma ave mate ko-an si tangka nangchethap ma neli laso ahin abangsi nanglitum aphan nangthan pon thupo. Lasi laso video jongsi lang mesen pule nanglitum share tha lapen like comment hai hui abang nanglitum ning hang pen pinon lapen subscribe abangke tingni ne pinsi melo. Subscribe mon lapen bell arjan ta benon, lalo pulote mo non phit kaprek kaprek update le vang sitame neli nanglitum aphan nangvanpi thupo. Lasi kadokave ta dome thakme, kardom.